Akari ba ntura ya Kagumo ndini ya Gangamara ni batina ubwa bakimakira ndithi cio ni kiria bakua batikumenya kaumo ka ndithi ukua. Karibane ndi ni baugite ng'ombe cio iririka kaita konthe na aria bakuria ataalamu na kinya ndaktari ba ndithi ukinya ntere ukenda kwonokia ndithi icio. Martin Mwambi aina rwono ruu. Mukayaniro na nkinya uguaya nu ujurite nturi ya Kagoma location ya Kirumi kiri wandi ya Ganga gicigo mbunge kia Mara. Nimakite mono ndurene yetu ya Kagoma, ng'ombe ni ikuite mono. Na tondu igukua, tutiramenya irakua atia. O muthenya tugiukira turaigua ng'ombe ya ng'ania ni irakuire. O muthenya tugiukira tukaigua ng'ombe ya ng'ania ni irakuire. Twina ukiri mono ndure ino. Ni bagerie juu chini, buria kuringiumbikika, beje batutiritire ng'ombe. Ng'ombe cietu ni irakua, na ni igukua mono, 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 mono. Riu ndagitari amwe na thirikari ni bagerie baije batutiritire. Akari ba ntuura ino indi bagitaga mbitwa kiri mandagitari ma ndithia ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi, gwikinyia kiri ntuura inu kenda kubagunira ng'ombe iria indi ciambiritie kwithirwa ikigwa na gukua. Na ndagitari bati kugia na mpwi, beja baraida ng'ombe guku nontu ng'ombe ino ni ikuite, kairite kuthira mieri 2 riu. Ndagitari bati kwija kuraida, na ndawa tukiragwa itiku. Ti tutikumenya murimo iku, indi yathinjwa turirwa ii ni murimo wa thita, na tutiji thita ti ni mbio. Na thita iu ni ikuraga ona nkinya antu. Nikio tutikumenya murimo iku, ndagitari ni beje, amwe na thirikari batutethererie. Bagikaraga ta ka bagukua nkoro, bariuga batikwenda kuthia chara ya ndithia ciao, ira bakuuga icio bethagirwa rimwe baraithite iguru nontu bwa kwendia iria. Ni nibu ndingiuga nontu ukaithia ng'ombe iri guku na maria ni tukwira ni thina iriku ya ng'ombe. Riu na beje baturaithire haraka, thirikari itugeriani, bwije buturaithire ng'ombe guku nontu maturani guku nika tukumaka, nontu ng'ombe nika ikugwa ugu na tutikumenya. Twi tutikwenda kuthia hasara, turenda gutetheka nontu ng'ombe cietu nicio tuthomithagia nacio aana betu, nicio itutethagia, twiraga karia ndiri, tukona gintu gia gututethia, nikio ni beje batutethie nontu nio twirigirite, niu mwirigiro wetu. Ng'ombe ni ikuite, yambiria gukua gaiti, na riu no ukwigua ta turungi mwirigani riu imwe kuri ikuire. Na mauntu ta mau monthe tukwona gweti mega, riu thirikari ni igeragerie ijo itutethie, ni tontu kwi bena mbia na kwi bo batina mbia. Riu amenye bo tugatetheka. Barikiritie na kuuga ka bakurigara nontu gwatuikire wa mucii urute mbeca kenda bamuntirwa ng'ombe, indi gutiri gwomuntiritwe no imwe. Na baria bathinjaga ni bathinjire ng'ombe na barwara bathi batiritwa mirimo iu ya thita, na ona bari akui kuria, no Ngai waterie tontu batarire, bathinja batundurukanga mwiri ma, na bagicokaga thibitari o gutiritwa murimo uu wa thita. Twacoka tweja twerwa turute mbeca, nikenda ng'ombe ino itiritwe gwatuika gutina ndawa cia kaunti. Twaruta o muntu ciringi 200 o ng'ombe, ta ndi na ng'ombe ithatu, na ni ndarutire 600 ma ng'ombe iu nikenda jija kumuntwa cindano, na itamuntwa. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.